Ìṣẹ́jú Aaya ní ìròyìn. Ìròyìn ní ìṣẹ́jú Aaya. Ìkànnì jígí alára 24. Ó tún ti yà òwe jájọgbọ́. Lóní ṣókí la mú àwọn ìròyìn yìí wá. Ìròyìn ní ìṣẹ́jú Aaya. Ẹ kú dédé àsìkò yìí o. Ìròyìn ìṣẹ́jú Aaya láti lè ṣe jígí alára 24. Ọdẹ́mọ Abímbọ́lá Babalọ́lá lóníròyìn. Ìròyìn náà rèé o. NNPC kéde àfikún owó lítà epo bẹntiró. Mo lọ gba ẹ̀wọ̀n Kùjé tó wà ní Àbújá torí mo fi ewì ìbú ìjọba. Látìgbà náà ni n kò dáṣọ bojúmọ́ o. Ológun dúdú ló sọ báyìí o. Michael Kọ́lé-Oṣó tí gómìnà Mákindé fi orúkọ rẹ̀ sórí Òkè Ògùn Polytechnic jáde láyé. Kàyéfì lálẹ́ yìí o. Obìnrin kan pe orò tí orò sì ń dáhùn. Ọmọ ilẹ̀ Gẹ̀ẹ́sì tí ọlọ́pàá kéde pé òun wá lórí ẹ̀sùn pé ó fẹ́ dojú ìjọba Bọ́lá Ahmed Tinubu bolẹ̀ ti fọhùn síta o. Ìbẹ̀rùbojo bá àwọn aláboyún Afghanistan níbi tí obìnrin 4 ti ń lo ibùsùn kan. Ìgbẹ́jọ́ bẹ̀rẹ̀ lórí ikú Mojisola tí wọ́n bá òkú rẹ̀ lórí àkìtàn ní ìlú Ìlọrin. Adájọ́ pàṣẹ àhámọ́ fún afurasí 4. Kò sí nǹkan tí abarapá ń ṣe tí mi ò lè ṣe. Fọláṣadé Olúwafúnmiláyọ̀ ṣàlàyé. Awuyewuye ń lọ káàkiri ìlú o wípé ìjọba ti dá owó ìrànwọ́ orí epo bẹntiró padà ní orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Ìgbẹ́jọ́ àwọn olùwọ́de ebi ń pa wá bẹ̀rẹ̀. Adájọ́ ní kí wọ́n lọ máa nájú ní ọgbà ẹ̀wọ̀n. Tó kì í dùn kó pọ̀. A ní rí jù báyìí lọ ní abala ìròyìn ìṣẹ́jú Aaya láti ìkànnì jígí alára 24. Orúkọ tèmi ò yí padà Ọdẹ́mọ Abímbọ́lá Babalọ́lá Olúwatósìn. Títí di ìgbà mìíràn tá ò fi re àtayọ̀ pàdé. Ire o, ire lójú owó ń rí. Ètò tó wà ní lọ́yẹ̀ wà ń bẹ̀. Ọdún mọ́ wá ìkànnì jígí alára. Ìròyìn lóríṣiríṣi tàbí mọ bó ṣe ń lọ láwùjọ. Ọdún mọ́ wá ìkànnì jígí alára. Ìkànnì jígí alára. Jígí alára. Jígí alára. Jígí alára. Ìkànnì jígí alára 24. Bàbá gbogbo.